Awe den Herencia nos ta bay atende e curanderonan di Boneiru. Nos ta dedica prome un tiki atencion na Mercelina, mama Hilario, haladó di Tera Corá. Despues ta sigui haladó Raimunda Martes y den segundo parti di Herencia atencion pa skirbidó di Colibrí, Pana Egbrechts. Konosí den e bario Tera Korá te awe ta Mercelina Merce Hilario. E ta un haladó òf humadó hopi konosí na Boneiru, semper kla pa yuda hendenan ku problema. El a siña esaki serka su mama. Pa mi mama sa sa e tempo mi mama nan ta huma hende na pipa anto mi a bisa mas mi a gosi ku e loko ku e nan so e nan basta bebe a ben su ku espectaculo mas despues ku mi a kasa anto ku mi a kuminsá mi yura anto mi ta wak kiko e ta hasi anto mi tambe a koe mi ko warda. Merce, ku a haña vários rekonosimiento pa su trabou, ta konsiderá padrehon serka hòmber i madre serka hende muhé komo sumamente peligroso. Ora ku bo a sinti doló, dal un beso di kier. Ansem, bo por bai Santana tu, delante doló un be. Es peligroso, no? Bon bolá. Ansem, hopi gas. Bakoa kaska bèrdè, bo a sinti un doló den barika, bo dal un bakoa kaska bèrdè, pèsi kola, tur a gas. E reputashon di Merce komo haladó òf humadó ta konosí rònt Antia. Muchanan ku spanta tambe ta bin serka dje. Mama, masha danki he, pasa un bon dia, te otro un dia. Pasa bien mañan. Ta bon mama. Raimunda Leocadia Martes, di 65 aña di edat, a siña hala hende serka su tata Chandy Martes. I ketu bai e ta risibí hopi pashènt na su kas den Antriol pariba. Aki rato e ta duna un demostrashon tambe di un mucha ku ta den tratamentu serka dje, ke men si televidentenan skucha den background ta e mucha aki, laga mi yama e pashènt aki di Raimunda ta Ta papia, ta move. Raimunda, laga nos bai bek pasado. Kon Raimunda a siña hala hende? Boy, bon dia. E kos aki mi no a siñ'e. E trabou aki mi tata tabata hasié, anto mi tata ta bisa mi tur ora, Mi yu bini pa mi mustra bo, pa mi siña bo kiu mester hasi, pasobra mi tin masha deseo pa bo hasi e kos aki. Pero mi no ta wòri kuné. Ora e yama mi ta kana bai howon. Despues mi tata a bira malu, hopi Konta mi malu. tata di Remuna. Martes. Despues el a bira malu, drumi na kama. E prome biaha ke el a bira malu, drumi na kama, ken ta por lanta pa mi hasi e trabou mas. Un señora yega ku su yu, ata mi haña mi ta hala hala mucha asina aki. Mi haña mi ta huma e mucha te awor aki. Oh, e ta biba den mesun kas aki? No, nos ta biba den e kas aya banda. Aya nan ta kas di mi mama ku mi tata. E kas ta ei no? Sí, e kas ta ei den kurá. Sí. I, bon, e no a konta nunka Raimundo aserka ken el a siña? El a siña aserka un hende di Rincon. Ku ta hende di Rincon ta Noord Saliña. Pero el a el a siña un ken di Padje Pejin o ke un hende siña. Pejan, Pejan. Sí, sí. Di Rincon. Sí, di Rincon. Un hende nan i el a siña seka dje. Sí a siña seka nan. Anto e ta hasi e trabou aki. Dor ami a pensa. Dor ku e tabata tin masha deseo pa mi hasi e trabou, anto di mes e kos a drenta mi, no pasó ensiña mi nunka. E otro rumannan di Raimundo tampoko no ta tin interes pa siña? Ai no, e rumannan no. Bon, e ora ei por bisa ora e dia ta malu, Raimundo mester kuminsá trata hendenan i kon kon a bai ku e promé pashènt ei? Laga mi bisa nan asina, nan nan a keda kontentu? Sí, nan a keda masha kontentu, tur a bai bon, paso asina nan a sigui bini. Mi tata drumi malu, Januari, el a muri dia diesinku di mart, me un dia ku mi hasi 32 aña, el a muri. 32 aña por bisa e ora ku Raimundo? Prome ku 31 aña, paso ya Januari el a drumi na kama malu, el a muri mart, mart mi hasi 32 aña. 31 aña Raimundo ta hopi yong ainda, e nan ta tòg ta tin konfiansa? Si, si, hopi hende ta bin serka di mi bòi, hopi hende. Hende Rincon, Playa, Tera Kòrá, tur kaminda di Kòrsou, Aruba, tur kaminda hendenan ta bin serka di mi. Tin bia esunnan ku por bin di Kòrsou ta manda pasashi, mi ta bai bai mira nan, keda dos dia òf tres dia, mira nan sinku bia bin bèk. I kiko asina ki Raimundo ta trata? Ki ora un hende ta bini serka Raimundo? Wèl, ora ku e hendenan ta bini serka di mi, ta laga bisa hende grandinan, ora nan tin hopi fèrdrit, preokupashon, spantu tambe, pasobra tin hende grandi tambe haña spantu, no ta mucha so, spantu tambe, ora nan tin doló tambe, nos ta bisa na Padre Juan a skit. Anto nan haña masha doló den nan barika, den nan stoma, den nan loma, den nan skouder, den nan bèl i pianan ki bai abou. Anto ora ei e padre Juan a skit. Anto e ora ei mi ta hunt'é ku e kos aki, anto tres'é na su lugá bèk. E padre Juan, kiko ta presis, Raimunda? Ta un kos ku ta bati den hende su lombrishi. Anto e si ora e kita fedjei, en tei den bo lombrishi. Anto e kon ta pone bèk ta ku e. E remedi mi ta hal'é. Mi a dun'é un masashi, tres'é bèk na su lugá. Mi sai kuantu ta dura pa trata un bia so? No, tres bia. Mi a un kos ku e humamentu. I e fèrdrit tambe, ke mi a fèrdrit? Si. Anto pero e mucha chikitunan, mi ora nan tin kibranti kurpa òf oyada. Ami ta bisa oyada, pasobra oyada ta un kos ku a mata. Mi sa kibranti kurpa. So si un mucha na bisa ta oyada e tin ta oyada. Ta kibranti kulpa e tin paso oyada ta un kos ka mata. Kiko oyada ta presis? Oyada ta un ora un hende mira nan ku un wowo malu laga bisa un hende su wowo ta bai ku mucha paso tin hende ni bestia ni mata nan por mira mesora na tumba nan. Anto ora ei ta ora ei bo a bisa e mucha haña nan a bisa e mucha haña oyada pero oyada ta ora un hende su wowo ta hopi skerpi anto e ora ei e por mata. E wowo ni mester no bira ku mal intenshon pero No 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 podisé un hende mira e mucha bisa e mucha bunita of e mucha tin bunita kabei bunita wowo mesora podisé hende ei ta un hende ku su wowo no ta bon mesora el a tumba e mucha e ora ei. Anto kiko ta pasa ku e mucha ora ei? Kiko ta Ora ei nan trese e mucha mi hala e mucha anto e ora ei e ta bira bon ora ei. Tambe tres bia? Si tres bia of sinku bia. Tin bia esun ku bai bon tres bia, na bai te sinku bia. O tin tin un manera ku bo protehá un mucha tambe kontra oyada? Si, pasobra esei tin na bisa e man pretunan, pero e kosnan ei mi mi riba blous, pasobra tin un blous di oyada espesial ku na bende, riba blous un tin. Pero so e kos man pretu nei of kos na hinka den kadena nei i konei, ora ku un hende su wowo ta hopi skerpi, anto e koi ta rementá i kai mesora, kita laga e koi oro keda. E ko pretu, e man pretu a kai. E blou so, na unda mester E blou na un te, pero tin hende ta gusta hunta den kabes di yu, mi a bisa nan tur ora, si nan ke hunta den kabes di yu, hunta den su lomba kamin ke bisti paña, òf bòi su pia kamin ke bisti mea. Ma si na sòrt ke yu tin e blous ei, e ta protehé e hopi. I bo pon e blous ke kumpra na Boneiru? Si, na botika. Na botika bai si. Deta un blous den un saku di puiru. So tin blous tambe laba paña pero no eseinan, esun den un saku di puiru. E ta mucha chikitu so bo por hunta blous of ki edat bo por bo por hunta Ay hende grandi mes so tin ora hendenan mes tin hopi hendenan bai drecha kabei nan kaba drecha kabei. Na pa bini, paso nan tin masha doló kabes. Lugá podisé kalke hende ku a mira nan a drecha kabei nèchi, nan a bisa esta bunita ku kabei a keda. Mesora nan e doló kabes. Nan a bini ku doló kabes pa mi huma nan. Tin, awendia tin hopi hende nan ta bisa no ku e kos di antes ta ta ku e kèns, no ta bèrdat, ku e oyada. Raimundo si ta kere firmemente den esei. Kon bo laga mi a kere si. Esei kosnan ei ta bèrdat, manera hopi hende grandi nan a bisa, nan spanta. Manera un kos pasa, un dal mi outo, e bisa, nan a bisa nan spanta. Pero e kos ei, un momento ei bo no ta sintié. E kos ei keda podisé despe bo a bole haña un sustu òf bo tin un preokupashon òf otro un kos chikitu a bin ariba, bin ariba, bin ariba tiki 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 a yega un momentu ku e ta bula afó ku bo no por want'é mas asta di kabes bo por bira. Bon, awendia tin hopi hende ta nan ta papia di stress ku kos ei, kos ei tambe Raimundo por atendé nan? Si, si, esei ta loke ku nan a sinti ku stress. Mi a duna nan un masashi, mi a manando nan un masashi. Raimundo ta haña hopi hopi hende asina aki. Hopi hende boy, hopi hende, di tur parti. Hendenan, hende grandi, mucha tur. Si, hende grandi, grandi mes, mucha, hende yong, baby. Por riba e padrehon, nan ta bisa hende homber so ta haña padrehon, hende muhé no por. Madre. Tambe ta e mesun kos pero tin otro nomber. Madre. Pero ta e mesun kos. Si, den lombrishi. Kiko dòkternan na Bonaire, ki nan ta pensa di Raimundo? Esei sin bo bisa boy pasobra ku mi ta tini un entrevista ku un dòkter nunka. Raimundo mes, si Raimundo bira malu, e ta bai dòkter? Si, si mi bira malu mi a bai dòkter, mi tin mi dòkter i mi a bai ora ku mi mester bai. So mi tin tempu bai sinta na dòkter, mi ke men mi ta bira malu konstant, pero ora mi mester bai kontrolá mi a bai kla. Raimundo ta hasiendo esfuerso pa pasa e konosementu aki over. Raimundo ta hopi yòn ainda, pero ta yega un dia Raimundo tambe da ta subi un por praktiká mas. Ai no, mi sa ta ken na ken mi ta pas'é, paso e yunan ku mi tin ki nan por wanta oló di remedi di bientu ki, nan por wanta oló di huma. Awel mi no sa, nan bo hasi trabou aki, tin ku tin pasenshi, ora ku nan bisa hende nan bisa awel nos a bin ochor, e ku mitad di ocho a bati, ya nan kla a bula bai, ora hende bin nan haña nan. Kuantu un tratamentu asina ki ta yuda kada bia? Kuantu ta dura kada bia? Kon e dura? Kuantu ki durashon e tin? Awel e prome bia, tin hende e prome mango nan haña na kla un be. Na bo le bin mañan ku Dios ke bo le bin ma tin bia tin mi sa dikon pero tin bia tin hende ku na bini un bia ku na haña un man na bai mi ta mira nan te ora nan malo trobe. E man ki kada bes ku trata nan ta kuantu mei ora un ora? Ai no un dies minüt asi. Rapido to? Si enda bai hopi. Pa kon bini e na Kòrsou ku Ruba sa di Raimunda? Wèl si pasó dor ku bòinan ki mes a entrevistá mi den korant, anto nan a resa den korant, anto nan a sa di mi no, anto otro hendenan ku tin nan famianan ki nanan, nan sa di mi, anto nan a bini. Raimunda i bai di Kòrsou ku Aruba si no? Aruba si no, Kòrsou si. Vários bia òf? Hopi bia, hopi bia mi a bai, tin bia mi a keda na mi famianan, despues tin bia mi por keda na kas di hendenan mes, mira nan, bini. Raimunda tin konosementu di sierto yerbanan di antes pa kura hende? Pa kura hende, no, no. Nos tira un bista riba e prome ku nos trata e e kriatura ku tin kinan awe. Raimundo tin e saki. Si, esei ta remedi pa Kiko ta? e padre Juan ke madre. Ke mi tin ke habié pa bo. Pero di kiko ta di kiko ta traha? Den tin zeta. Konoflok, nete muskat, nete muskat spañó, asifeta. E dole sterki. E dole un kuminda. Esaki, esaki ta e pipanan. Nan tres paso tin bia tin hopi hende no na sinta. Ante ora ei mi no haña chèns di yena nan, p'esei mi a yena nan pone ya kalke ku yega ku tin hopi hopi kaba, esei a kaba mi a pue un otro. Aki den tin e tabaco cu mi a usa cu esencia di tabaco. Esey ta tabaco y foy esey ta? Si, pero di San Domingo. Ta facil pa haña e tabaco? Ah, tin biaha e tabaco ay caba ta tabaco y paki mi mester usa. Anto mi no por usa e tabaco y pakinan pasobra mi no a custuma cu nan, mi a custuma cu e tabaco y foyo. Ora i si na tumba mi. Tumba. Na burucha mi. I tin hende ta huma sigá tambe, mi ta kòrda. Si, sigá tampoko mi no por huma sigá. Sigá tambe burucha mi. Sigaria. Sigaria pió. Nada de kos ta e tabaku, e tabaku. Mi a bai masha bon ku e tabaku. Mi mes mi a pensa dor ku mi a kuminsá ku e tabaku, ata p'esei mi a bai bon ku e tabaku. Paso ata mi por usa otro kos. Mi por usa e tabaki paki nai, ni ni sigá ni sigaria. Antes mi ta kòrda na anterior mi mes a lanta mucha aña Lorencia ku Madan tambe tabata haladó no den den anterior aki Raymond mi si ta kòrda nan. Si mi a kòrda nan si. Raymond un puntra nan nada si No nada nunka nunka a puntra nan nada. Te manera kon ku kompetensia tin. Esaki ta esensia. Nan batié anto paso e bin hopi grandi. Nton mi a hasi asina aki, bot'é den e huntu ku e tabaku pa mi sende e ora ei. Esei ta tur e kosnan ku Raimundo ta usa. Wak kiko mas mi puntra pasobra mi ta probechá puntra no Raimundo. Kiko mas tin manera un zeta tin den e. Wè zeta dushi. Ah zeta dushi. Si, zeta dushi, asifeta, konoflok, neta muskat, neta muskat spañó, Esei no tin aden. I tur e atributonan ei, tur e ingredientenan ei, Raimundo ta haña fásil na Boneiru? Sí, sí, mi haña e asifeta di klòmpi, paso e sin awa no e seka lié. E sin klòmpi a mihó. Esei mi haña na botika, anto e neta muská spañó mi haña na Rosa di Odulio. Esei otro neta muská ku no flor na e baña tur kami. Bon, Raimundo, Raimundo tin un Tin un pashènt aki tambe ku laga nos wak ta laga bin dilanti i ya nos ta den e programa aki ku un mi yama un pashènt chikitu Raimundo a sende Raimundo su pipa kabe na nan ke olor di sensia den dje kon yama bo? Ke piensa ku mi? Nos tin su mama Renato Renato bo bin ku bo yuki na nan kiko ta kiko ta sinti ku bo bin seka Raymunda? Bon di ripiente e tabata tabata bon bon na kas di ripiente primer dia el haña un kaintura masha straño mes el a bay drumi mi di no no ta un kos bon di ripiente asina aki mesora mi a bin seka Raymunda ku ta mi bisiña tambe mi a pasa kaminda mi a bini. El a bisa mi ward'é un rato, el a kue su pipa pa huma e yu. E ora el a bisa mi ta un kibrant di kurpa e yu tin, ke mi a porta nan lo mir'é ku un wowo un tiki pisá. E ora mi a bini, Raymunda a hal'é, su kurpa a rekuperá mesora, el a kuminsá bin bei anto. Pasobra e tabata kasi morto drumí riba e stul, no tabata. Move nada hunga, anto e ta un mucha ku ta hunga masha hopi mes. Mishi, e no tabata hasi nada. Ora ku Raymunda a kab'é al'é, el a kuminsá haña su bida bèk laga nos bisa anto. Raymunda, kiko Raymunda te hasi kuné ora aki? Awor ki mi ta hum'é. Den hum'é pa kita e kaba kita tur kos. Raymunda ta saminé promé òf? Sí, no, na e momento mes ku mi ta hum'é, mi ta fula e kurason, mi ta wak kon e kon el a bai, kon e ta. Bon, laat nos sinta mira kual e siguiente pregunta mi ta hasi ora. Dusha paña. Dusha paña. Si Raymunda, mi Raymunda a menshona hopi parti di su kabes ku tin sierto ke men ta bon mester menshona sierto. Eseinan ta e orashon ku mi a resa den mi mes, anto mi mester marka e krusnan. Mi mester wak si e orashon, si orashon kaba ku e tres krus tin ora mi por marka kuater, bai bai den den su frenta, mei mei su kabes ku tras di su di dobia. Mi a hasi un na e kurason, un na su frenta, un mei mei, un patras. E orashon ei ta un sekreto ta? Si, esei ta un orashon ku mester resa. Ke men, kalke hende, kalke orashon ku bo tin, bo a pone. E orashon ku Raimundo ta resa ta di Raimundo su tata? No, no, esei ta mi mes a pone e orashon. Ke men, si bo mira bon, un hende ku ta hala hende, e ta kura hendenan den nòmber di Dios e ora ei. Si, si. Sí, pasobra e orashon ta orashon di Señor. Esei ta e kurashon. Ramona no a usa e zeta of e e ami yama e remedio ora aki e esun aki Ramona no a us'e. No, pasobra esaki ta pa ora ku nan tin doló, ora un hende bin ku hopi doló. Anto e ora ei mi a hus'é ku nan. Mucha chikitunan masha poko. Tin bia tin mucha si ku nan sodá na ya kita paña ku kos den ei nan haña un bientu. Anto nan haña doló. Anto nan a bini, anto e ora ei mi a hunta nan kuné. Nan debe puntra e asuntu di bientu ta kiko esei ta presis? Esei ta un kos ku mester bati den un lombrishi ei. Do ora ku enta ora ku tin hopi doló e kita, e bai un kamin, anto kamin ke para, ai e keda dui. Por ta e para nè na bo boki stoma aki, tin bia e bai den bo lomba, òf tin bia e baha den hende nan pia, bai abou den. E ta e ta yora, e yu ta yora ta dor di tratamentu òf no? No, no, mal e ke hasi. Pero menshona hopi bia asina ki nan ta ora nan bin sika reunion nan ta bira intrankil. Ah, tin hopi mucha ku gusta nan sinta ketu manera esei. Tin mucha tambe chikitu ke mama nan tene nan ria na pia nan sinta so nan gusta masha. Pero tin mucha boy poko dia bin un shon ku mucha ta mucha kore drenta boy kama hala bai e mami se bai kue i se pone poko dia bin un otro ata mucha kore rònt di kas e mama kore su tra. No pa miedu, pero e ke para ketu. Cu asun di cobramento ta bay? Mi ta puntra cuanto cu esey ta un ta remuna su, pero na como de antes den nan mes ta dicidi of ta. Pero awor aki boy mes sa cos tan caro. E tabaco ay, e pida tabaco cu mi a cumpra ta cincuenta florin. Ta cumpr'e esencia ta tres florin pa un saco. Awor esey mi mester cobra algo. Pero te men di Raimundo mes ta stipula e tarifa ori. Sí, mi mes a pone. Awor ke na binti florin, pa hende grandi, dieshete pa mucha. Pa tur tres biaha ain? Sí. Hopi mas barato ku dòkter no? Sí, mi ke hise pasobra mi tambe tin duele, mi tin duele di kobra un hende tin biaha un hende bini, ma kobra na binti elo, na nai binti sinku elo. E nan ta keda gradisido? Sí, sí. Kon bo laga hopi hende keda gradisido na bintu ora, e sunga malu, na bisa i na bai bon, na sungun bo drumi anochi, e prome mangu na haña na drumi bon, na bin na bisa i na drumi bon. E nan ta keda bon tambe? Sí, nan keda bon tambe, sí. Tin hende ku, laga mi bisa, no por sa ken, pero tin hende ku Mi sigur e mundo a trata cu bo bisa ta hende hopi malo cu toch a bira bon despues. A bay tur dokter sin por yuda nan. Hopi hende na bisa nan bay dokter pero nan bin purba prome. Sin bia tin hende no na sinti dolo nan bay dokter pero si nan pasa aki prome anto e ora ei mi a mira anto e ora ei nan tin mester bay dokter pasobra ora ei nan sa cu ta e cos ei pero tin hende nan core bay dokter prome anto despues Nan a keda doló, doló, doló. Dòkter bisa nan bai hospital, bai saka pòtrèt, bai hasi kiko. Dòkter no a mira nada, nan a keda den hospital. Anto e ora ei nan a yama mi, pero mi no ta kustumá bai den hospital, pasobra den hospital mi no por hasi trabou aki. Mi a bisa nan, no, warda nan sali, ora nan sali nan bini. Nan puntra, nan pidi permit, nunka nan por bai den hospital pa bai? No, nan me ene, nan mes a bisa mi, nan a pidi e zuster, nan mi bai, pero mi ke bai paso Tin bia tin hopi hende huntu den un kamber, mi por hasi e kona aki huntu ku hopi hende, pasobra tur hende por kuné huma. E kos aki kon ku mira ta parti di nos kultura ta hasi, Raimunda. Bon, Raimunda, danki pa e splikashon i ya, kualke hende ku por ku Ke bini se kere bunda nan por bini kualke ora ku ta. Si si nan welkom pero awor ki mi ta tuma un vakansi si dia 30 di maart mi ta tuma un vakansi mi bai dal un keiru bolbe despues mi ta atrobe. Bon presidente esaki tabata Raimunda pasobra Raimunda ta e ultimo persona halador riba na Boneiru esnan ku ta aktivo ainda ta tin hende mas mas di mas edat manera señora Mercelina Merce mama Hilario di Tera Corá pero ya e no ta praktiká mas. Raimundo ta e úniko publisico a keda na Boneiru. Pana, pa kuminsá, kon Pana a siña skirbi kolibrí? Wèl, bòi, m'a siña dor ku mi a hiba E yu di Inei ta tin un kos na su man, na su pols e ta ta. Nton mi mama ta bisa mi, mi ta na Aruba, nton mi mama ta bisa mi ku e yu tin un kos na su man ku en sa ta kiko la hunt'é ku ku tomati berde ku kosnan pero e ta bira mas diki. I ora ei m'a bini, mi a yega, nton mi di, mi a mira e kos, mi di, sa! Mi konosé kos aki ta kiko e ta. Awor mi ta bisa mi mama, Wèl, tin un shon hende grandi kaba na Antriol, mi sa nan sa bisa e sa skibi kolebrí. Yo sa e kolebrí, mi sa ke kolebrí. Mi bai kuné, mi bai kuné mucha ei, mi a yega ayanan, mi a kuinda e señora, i ku mi drenta, mi a drenta mi a sinti, mi a sinta, pero e señora tabata atendé Un hende, un pashènt, e tabata skirbi na man di e pashènt ku e doma sinta un banda. Konta e señora pa recorda su nomber? Machi Dudu, Ma Dudu. Ma Dudu ta yama. Anto mi ta bisa, mi sinta mi mir'é, awor ami no sa Ku e tambe ta bista ami ku mi ta mira lokual ku e ta hasi. El a bira la puntra mi, asina di con e mi yu Maduro mira cu bo a mira Maduro cu masha atencion. Bo ke, bo ke mira pa bo siña, pa bo yuda, cu bo por yuda un hende cune pasobra bo sa e cos aki ta colebri y si e contra e ta duna e hende keintura. N tin remedi dòkter Pedro Santana su remedi. Kiko bo a bisa? Mi di ku ne Maduro, Wèl, si e ora e kontra e ta ta Santana ta remedi, wèl lo mi ke yuda, sigur lo mi ke yuda pa Dios kur'é p'e pa e no muri di dje. Pasobra lo duerme ku el a e Colebra a contra anto pa cuminsa por a yud'é pa el a muri di dje. E di come bunita mi yu. Ta sigui skibi ora el a caba, anto el a bin wak man dje mucha. Ta mira e mucha su man. Caba anto caba el a conversa mi. E di come, Si un hende por yega cerca bo, bo ta mira con e tas. Ay mi ta skibi di e shon ei, awo e yu aki tambe, ya bo ta mira con e cos aki por ta. E ta sali aki, ta colebra no, colebra con calora, anto e por bay sali un pidacito otro un camin asina ei. Ma ora e sali anto bo ta sinti grawata. Ora hende ta grawata grawata hopi asina aki, anto e ta kima. Anto ai si e hende bin cerca bo bisa ora mi ta grawat'é ta kima, anto mesora bo sa cu ta colebre ta. E ora ei bo ta trat'é na skirbi pa e cura. Na cua cu banda di bo curpa e ta sali prome pana? E por sali na por sali rond di bo curpa. E por sali den bo lomba, e por sali na bo pia. E ta keda ei na e pia so, e cana ta lora e lora, colebra ta. Mira di e mucha homber cu a bini, esei na skibi a su cara. E ta tin cara. Pero el a cura na skibi casi dos, casi tres luna. Reini. Tur mi a skibi pa nan. Ya, asina ei, anto su remedi ta di no come pisca ni nada di laman. So cu bo come un cos di laman, e grawata bo, haci bo loco. Bo por bin come ora e cura. Ora e cura si bo por come. No come carni porco. No bebe ni awa den glas cu no a bebe rom. Nada di alcohol. E cosnan e su. Enemigo. Su enemigo grandi eseinan ta. Wel, si bo cuida bo curpa cu su remedi, bo por laba bo curpa cu gewoon awa cu habon, bo ta corta flaira. Brasa brasa e flera lab'é kita sua bo ta herebé, anto ora ku bo a kaba seka bo kurpa, anto ora ei bo por laba kamin ku bo tin, bo ta mira e kamin ku bo a graba t'ei, bo ta pis'é ku un paña, pis'é, ei si bo no ta sek'é, ei bo tin lag'é te ora e mes seka, ora e mes seka anto ora ei bo ta bai hunt'é. Su remedi, zeti koko ku blum sal. Blum sal, blum sal, e hariña hel ei. No es un yu. No es, so tin un hel ku ta pa lombrishi yu, pero esaki e den un saku, un sakito asina ki ta hel. Esei bo but'é, ta kohe kuchara blanku di plastic ei. Dos cuchara dje asina ta basha den un tiki zeti coco, bo ta draye, draye, draye paso e tin bira fini fini. Ento cu un pluma ta cue dor bo ta hunte rond caminda tin e e cos skirbi ey. Ay. Bo ta sigui si bo ke ba un te dos tres bes pa dia basta bo tei. Pero un koi dje si ku hopi solo ku ta entra tapa bo e paña ku ta na bo brasa ta hopi solo bo a sinti kuné e kima pabia di e e e e remedi e kima. Ma esei no ta nada esei ta e remedi traha kuné pe kura. Mas duda siña pa tur e kosnan aki. Si. Ta con uno sinti ki men e ta contento cu un hende mas yong por a tuma e over? Sí, e ta contento sí, e bisa mi paso ta 90 aña mi tin. Mi ta mira ni bon mas, wel ta bay madura a bay, asina e bisa mi, wel mi a masha contento cu bo por traha yuda hende. O pana ta pasa e over tambe ora ki na hende mas yong of no? Well, awor awor mi ta pas'é pa un ayon pa e siña pasobra ami a bai mi a bai aki. E ta huntu ku nos aki tambe, ta ken esaki ta pana? Well, esaki ta un, ki mi bisa? Un esaki ta un jefrou ku ta mi mes ñet. Wèl, e tin deseo di siña? Wèl, mi ta splikié bon pa e siña pa e por yuda un hende. No yuda un hende ku bo fe, ku bo kurason limpi, pasobra Dios ta tende bo. Bo ta kòrda un orashon, bo ta drei den bo so, bo ta. E orashon den nòmber di Dios, bo ta buta bo pèn riba kurpa di e hende bo ta skirbi. Jose Maria Jesus adelante manera un regel di karta, pero Jose Maria bruha den otro. Aki ta nos e mustr'é e nietu di Panagita Mavis, no? Sí, Mavis. Mavis, kon mi bai interes pa bai siña skirbi kolibrí? Bon boy, manera boy sa mi a biba diferente añanan afó. Mi a studia na Aruba promé, despues mi a studia na Hulanda, anto mi a biba dies aña na Hulanda. Siendo for di bo pais, ora ku bo bin, kada bes ku bo bin ku fakansi, bo ta haña nostalgia, anto bo ta wak ki rikesa bo Pais tin. No bo pais so, pero tambe bo kultura. Anto, ora ku mi tabata bini fakansi, pashèntnan tabata bin seka mi wela, anto mi tabata puntr'é kiko e tabata hasi, anto hopi bia mi tabata drenta huntu kuné den kamber i e tabata mustra mi kiko tabata kolibrí. Anto poko poko asina nanan mi a kuminsá siña kiko ta kolibrí, kon kon e ta. Kiko ta tur e kosnan ku bo por kome òf laga di kome? Anto kiko ta e kosnan ku bo mester hasi ku e pashènt? Abo ta wende hopi yòn, hende yòn di biaha bisa nan no kere den e kosnan aki, nan ta prefera bai un dòkter. Hopi hende bai dòkter, reini mester bai dòkter, dòkter no por a kur'é. Abo bo ta kere ku den e tipo di E kurashon aki. Sí, mi ta kere pasobra ku tin kosnan ku mi ta kere ku dòkter no por kura. Anto hopi bia nos grandinan tin sierto sabidorianan ku ni e dòkternan no tin. Anto nos komo hóben mester buska, si bo tin bo wela òf bo bisawela ainda, bo tin ku buska pa e sabidoria ku nan tin pa asina e kosnan no bai pèrdí. Bo para ku Mavis ke siña fásil òf su kabes ta un tiki duru? No, e por siña. E por siña. E por siña. Te ta e úniko persona ku a mustra interes pa siña skirbi kolibrí? Sí. Tur ta bisa, nan ta bini, nan a bini, a bini, mester bin siña, mester bin siña, pero nunka nan ta yega. Nunka nan ta bini ta bisa nan bin aguarda boso bin siña no. Bin siña, bin siña si, e bin siña si pero nunka nan yega. Bo por bisa ku ta un don tambe di ku pana a haña pa por skirbi kolibrí no? E kos a baha den pana? Sí. Ora mi ta sinta ta mira e shon, ora e shon e mama maduro, anto mi ta sinti, mi ta sinti ku mi kurason sinti duele ku e hende aki lo por bai e kos aki por bai mat'é siendo ku mi. por siña ku mi por yuda pa e e kos ei kura. Wèl, semper mi ta tin e sintimentu ei. Masha bes mi tin masha masha duele di mira un hende kuné ku nan bisa en por kura, en por kura. Kura Dios ta kur'é su fe, si e tin fe, su fe ta kur'é, i ami fe mester yud'é te kura, pasobra mi tin ku traha ku fe pa mi yud'é. Ki dòkternan ta bisa? Pa nan ta tin kontakto ku dòkternan nunka òf ora nan bini ka pana ki dòkternan ta ta reklamá? Wel, nunka. Konkurensia no? Nunka. Kompetensia. Si, nunka. Ni un dòkter un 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 bisa mi, un aserká mi nada, puntra mi nada, pasobra nan dòkternan ta sabí na tur kos, nan sa tur kos, no? Ah, wèl, ma ami esei a bin na siña den mi mes, bon, di mi mes, ta bisa, manera ta un buki mi ta tin den mi den mi selebro pa mi sigui. Wak mira bon kon e kos ta. Pasobra ora e hende a yega serka bo, bo ta wak e bon pa bo mira bon ta kiko e ta. Bo bai mira ku e kos aki no ta kolebri. So ora ku ta kolebri tambe bo sa ku no ta kolebra esa. So kolebra hasi hopi furor na kupa di un hende. Hopi ta mira kina pana hopi hopi di e. E kosnan ku ta nesesario pa skirbi kolibrí. Pana por splika mi kiko tin riba e mesa aki? Mira kina tin tin bòter, pèn, kiko kiko nos a mira aki? Wèl, nos tin un pèn, pero pèn nos a bisa pèn mester ta manera un stùk. E mester ta pèn. E pènnan di skirbi, eso hopi hende a bisa mester skirbi ku pèn. No, bo no skirbi ku pèn duru. Un stùk. Tin manera un katuna moli, kos moli ku bo por skirbi kon pa no kòrta kupa di hende. O ta ta riba e herida ta ta skirbi? Awo kaminda tin e. Nos keda bon nos duna un demostrashon aki pa mi. Mi tin kolibrí pero. Mi tin kolibrí ma ta. Pana pana por skirbi. Den plan bo skirbi nan mes. Aki nan aki nan mas mihó. Ya e ora nan ta mira con no maybe sa maybe ta asisti kinan no si la mi la mi adelante ke mas splika kinan ke men di ku si pana skirbi mi ke men di e por sirbi manera un enter no un vakuna. Dice Jesus, no no ta buta nada acerca dje. Anto awo no se buta. Anto. Kiko esei ta? Pa no bai, ai ta Jose Maria tin eta Jesus ei riba ei. Anto pa no bai sigui bai camina den plama, nos a buta e kruisje. E kruis aki, kruis aki nan ta pa wantele. E para pareu dje ei ta bai niun kamin. Ta komprende? Kruis, kruis, kruis. Mi me, ya bo sa. Mi a buta kruis manera loko riba un aki. Wèl, anto si, unda ku bo ta, unda ku tin ku bo ta skirbi, Hesus pa buta Hesus, nada seka dje. Anto, ounke bo ta e hosen tiki mas grandi. Ki bo mira? Bo ta mira Jose? Mi ta mira, mi ta mira masha cos No mira nada? No. Pa malu, pa malu pana ta brua nan di otro asina? Abli? Pa malu ta brua nan di otro pa bon polise? Ah, no. E mester brua den otro p'e cosa. Colebra ta, tur esakinan tin lora, lora, lora rond di dje. Anto pues e kruishanan asina aki Ta pa want'é. ta pa want'é, e no ta sigui bai niun kamin. Pero e Hesus si mester ta pone aparte ora. Aparte, aparte, si bo ke bo buta Hesus un otro un kamin, pero aparte sin nada serka dje. Pasobra den nòmber di Dios nos ta kuminsá ku fe den Dios pa e kos aki kura. Esei ta e orashon ku bo pana ta hasi? Wèl, si e orashon, si bo tin ke, ami tin orashon ku mi a resa, pidi Dios pa kur'é pa hende, esun ku ta bai kuné tambe e tin studia un orashon pa pidi Dios pa kura. Pana pana mes a siña nan e orashon ei tambe? Tabli? E orashon ku nan ta bai kuné kita pana ta siña nan kiko nan mester bai. Mi ta bisa nan pa nan hasi orashon, pasobra ami hasi orashon, ami hasi mi orashon. Awor si nan ta bai skirbi nan tin hasi orashon esei ta sali di nan, esei ta ta di nan kurason e orashon ei a sali pa nan traha kuné. Kuantu un tratamentu asina ki ta dura? Ta un kuantu bia e mester sigui bin serka pa? Wèl, e hendenan si bin tur dia. Asina ku bo mira ku e e e ta kuminsá kambia, pasobra nan ta trat'é bon, nan ta kome nada, e ta keda asina ei, nan ta hunt'é ku e zeti koko ku e blon salsa ei, e ta seka. A e seka anto e bo ta haña e kuinsa pela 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 asina aki. Segun ku bo ta lab'é e ta kura. Bon bon e ta kura. Ma nada ku no por kome. Tur kos ku por kome. Kuantu ta dura mas o menos pa e kura? Wèl esunnan ku no ta hopi malu. E ta dura, e por dura nan por ta un tres siman, te cuatro siman, ma esnan cu ta hopi erg si cu tin herida, sea poco duro bo tin traha mas tanto, bo tin traha mas mas hopi, bo tin si scribi mas hopi. Mira mi ta tin un mucha, mucha homber yong, tur su cur, tur su cara, a bay su mama bay Colombia, caminda cu ne bin pero. Ora di na e scola bin aki na aki, mama trece mi a skirbié. I e ta siña bisa mi tin masha berguensa paso nan ta mira cu nan bon wòri. Ma bo kab'é cu nan tin berguensa laga nan laga nan mira no laga nan keda puntra bo no anda nada bo a bisa nada malu mi ta. Tin ora ta bisa mi e bai E ora e mira cu nan su amigonan a bin, amigonan a bin, e bay sconde dje den kamber. E bisa así ki bon sconde, bisa nan ta malo misa. Wel, awa cu el a cura, no? El a bira un homber grandi, te cu nan a bay biba Corsou masha tempo mi sai nan. Pero awo cu su mama a bini, e mama di e tin di bay wak ke si cu mi no a biba of no. Mi ta ei pasobra e tin busca mi derecho. Pasobra mi Dios a cura e yu su cara te con e yu ta homber grandi. Mi a puntr'e, bon, Anthony a casa? Di come si Anthony tin tres yu, tin tres yu homber. Kico ta duna bana satisfaccion toch? Hombo, e shon a keda masha contento pasobra el a keda brasa e bisa mi pana. Sa bon pa boy. Sinta pa boy ma lo me sigui busca si paso tin ora un hende un hende muri bon sa ba leu bon ta tende bon sa well mi di ami si tin busca drechi pana ta unda pana ta ta da pana di cune si pana ria tera ainda. Pana sa e mas hende mas hende di Corsou pasobra ku bini Corsou casi hende mas ku por skibi kolibri. Sí. Segun mi sa, nan bisa na Kòrsou e nan kiko nan kima kuchu kayente, mi sa, ya mi sa. Ami siña nada ku kuchu kayente. Mi sa. Ma tin tin hende Kòrsou sa bin skibi serka mi, bin serka mi bin skibi. Esei mi ta puntra hoy. I mi ta mira ku tin para di mas kos aki. Tin e enki, tin Pluma di un pluma di un gai tambe i e bòt di maravia ki ta kiko tur esakinan ta tambe e pluma ei. E plumanan ei ta pa hunta e zet di koko no. Oh e zet di koko ta despues ta pone? Ora ku bo kaba hunta e zet di koko no ku bo ta kohe e pluma ei pa Hunta kamin ku tin e ainan. Awor aki ta ora di pone riba dje. Si. Para bo mustra esaki tambe of Mavis. Ya Mavis na. Ora ki ora ta skirbi kaba. Ora ta skirbi tin ku ora ta spesial un pluma mester usa un kuashi un kos otro kos. O maybe si e pluma i mester mester us'é òf bo usa otro kos tambe. Bo por usa algu otro pero e mester ta hopi moli no. Pa si bo tin herida pa e no kos e herida. Pero den e zeti koko ki mester tin e e bloemzwavel. Ki mi awor aki e esaki ta zeti koko so pero e zeti koko mester tin su bloemzwavel den pasobra esei ta e remedi pa e e kolibri. Ta ta bon si hermana. E zeti koko ta bon. Bon, e oi tin e ink aki, boso a usa stef ori of pan a usa e stef, e no ta, e ta, te ink aki ta, e ta dòp den dje? Sí, esei ta e ink ku bo ta usa pa skibi e kolibrí, pasobra mi wela semper a siña mi ku e ink ei parse ta e veneno pa e kolibrí, ku e ta kome e kolibrí, e ta kaba ku e kolibrí. Era maybe siña bon, pana, ta bèrdat? Maske ku bo laba e ink, e ink ta kita tur. Ayos despensa. E ink ta keda pegá tòg ainda riba e kos ei. Esaki mes usa usa e ink ta ink Parker. Ta e ink ègt pa skibi e kos ei kuné. I ma bo usa kualke ink? No. Un ink pretu ku nos a yena, sa? Bo komprendé? E bòt ink ei awor aki. Tempu ku mi ta kumpr'é poko tempu na ei, promé ku mi a stòp ei, dieshetu florin mi ta kumpr'é. E bon. Sei, anto pa bo shusha bo man pa keda ku enk pa bisi hanskun. Pa bisi hanskun bo ta skirbi. Oh, para pa bo hasi tratamentu asina ki tin un tin un tarifa dòkternan ta kobra no? Pana pana tambe ta kobra pa hasi trabou aki? No. Nan paga. So e shon ku a siña mi bisa mi yo, ma dodo no ta kobra. Ta e hende mes ku ta bin si e ke duna bo un kos, tum'é, no kobra. Si e hende ke duna bo un kos, bo ta tum'é, pero ora ku e duna be, Eso laga bisa ke el a duna bo sinku elo o el a duna bo un florin bis'é bent'é bou. Awor pakiko? Pasobra ta kolebra ta kos ku ta lastra bou. Anto ora ku bo kohe e sèn ei feja bou, bo ta kohe kaminda tin un porta. Anto den e porta bo ta hasi asina aki ku bo man bisa kolebra, bafe riba kulpa di e tal i tal aki. Bai come tera pa foria tera bo tin come un foria querien sela bisa. Ta pana keda aplica esey semper. Semper. Nan binti ora mi a bisa nan boy mi sa bin nan 25 wilo mi sa dicon nan di come no nan bisa mi no no señora señora sa dicon ora cu señora bay dokter señora no ta paga. I si dokter, dokter. Mi di, well, señora tambe manera un dokter. Mi di, no, inta nan di cu mi no. Nan ta nenga mi redondamente cu no. Enton mi di cu nan, well, ta boso deseo, no cu ta di ami si, no, pa mi, mi, mi haña cu un ta na node. Paso di curason cu mi fe Pa Dios yuda cura boso, cura bo, wel mi no ta acepta pa duna mi placa, di cu mi no, wel a bente bo, mi bente bo, wel pan ke ben pa nan bisa oh, mi ke masha sin manera con na bente bo mi, pero no, mi ta tin un caha, ta bente senan den caha, mi bente sen den caha, ma tin ora mi a bisa nan, Pakico? Pakico? Dios a yuda mi. Ora bo ta yuda un hende di bo curason, Dios ta yuda bo. Bo kere? Dios ta yuda bo pasobra bo ta reza pidi Dios yuda bo. Dios ta scucha bo oracion. Basta bo ta reza cu debocion, cu fe. Dios ta yuda bo. Pana danki, Mavis tambe danki y cu e mensahe interesante aki nos ta termina e topico aki di colibri den cual nos a papia awe cu Pana Matthew y. y su nieto Mavis Abrahams riba skirbimento di Colibri. Ay, bon nochi, boso drumi bon.